Licenciado, buenas tardes. El día de hoy vamos a realizar la auscultación pulmonar. Para comenzar tenemos que dibujar la línea intervertebral, luego las líneas interescapulares y por último la línea media axilar. Para comenzar nos vamos a situar en 10 números. El primero vamos a dibujarlo entre la C7, el 1 y el 2. El 3 y el 4 es por debajo de la T3. Luego el 5 y el 6 es en el vértice inferior de la escápula. El 7 y el 8 es en la línea axilar posterior entre la costilla séptima y la octava. Y el 9 y el 10 es en la línea media escapular entre la T9 y la T10. Para comenzar tenemos que poner las olivas que tienen que estar mirando para arriba. Luego tenemos que aperturar lo que es la campana del diafragma. Para comenzar tenemos que ir del 1 al 2 en número secuencial como en una serpiente. Para comenzar tenemos que pedirle a la paciente que respire o que diga el número 33. 33. Ya. Vamos a comenzar con el 1. 33. Ya. De nuevo. 33. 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 Y por último. 33. Para auscultar la vista anterior, el paciente debe de estar en sedente. Le vamos a pedir que se alinee. Y vamos a tener 3 líneas como en la parte posterior. La línea external, la línea media clavicular y la línea media axilar. Bueno, vamos a posicionar 10 números también. La 1 y la 2 va al final del triángulo del halcón. El 3 y el 4 va entre la costilla 2 y la costilla 3. Como la paciente es femenina, el 5 y el 6 va a estar en la línea axilar. El 7 y el 8 va debajo de la línea de la mama o entre la costilla 5 y 6. Y el 9 y el 10 va entre la séptima y la octava costilla. Para comenzar a auscultar tenemos que ir entre los números consecutivos, es decir, en gusanito. Le vamos a pedir a la paciente que diga el número 33 o respire. Comenzamos. 33. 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